Assalawma áleykum, Tashkenttiń gózzal, Qaraqalpaqstannıń Gollivud qızları! Ey, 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 ey! O, tek ǵana zalda mına gileń qızlar otırǵan joq ǵo. O, mına aǵalarımız otır, apalarımız otırıptı, shoq-shoq jigitler otır. A, olarǵa sálem bereyik aqırı. Ey, Ziynat, sen mınanday qıl. Qız emes, mına shoq-shoq jigitlerge, aǵalarǵa bir jaqsılap sálem bershi. Yaqshı. Assalawma áleykum, húrmetli bilekleri toqpaqtay, jawırınları qaqpaqtay, jawırını jerge tiymegen qaraqalpaqtıń mujik jigitleriniń qasında otırǵan qızlar, qalay, ishler aman ba? Qalay? Ey, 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 ey! Sen jáne qızlarǵa ótip kettiń. Ey, qızlar emes, jigitlerge dedim ǵoy, jigitlerge. Ey, qoysa. Tak, Saǵınbay, mınan qara, zalımızda analarımız, apalarımız otır. Sol húrmetli analarımızdıń, yaǵnıy apalarımızdıń húrmetine bir yaqshı sálem ber, Saǵınbay. Sennen shaqqan adam joq sol jerde. Baxa, baxa. Sen óziń ber baxa. Baxa dep bere ǵoy sen. Maylı, maylı. Ber, ber, ber. Qánekey, bir shapalaqlar bolsın, raxmet, raxmet. Boladı, jetedi sol. Boladı. Ho, ey, bolǵanıń ba? Ya, Saǵınbay bere ǵoysın, Saǵınbay, óziń bere ǵoy, qoy sen. Qalaysız, apaylar, qalay, densawlıqlar jaqsı ma, úy-ishiler aman ba? Neme, aman-esen, keshe toylar tarqattıńız ba bárińiz? Kartoshka neshe som bolıp atır bu jaqta? Piyazlar, kapustalar, bizlerde вообще qımbatıp ketti. Keshe jawın jawdı dey me, qalay barlıǵı? Keshe bir toyda bir tóbeles boldı ma, чё-то men bilmeymen. Ya, Saǵınbay, ne aytıp kettiń ózi? Ne aytıp kettiń ózi? Ne tóbeles? Koncert ǵoy bul. Endi, чтобы apaylar menen ósek urasań, bolǵan basqa esh. Всё. Ey, ey, ne qıldıńız, jigitler, ne qıldıńız, ey? E, Rustem, kóp gápti qoyayıq. Qáne, hámmemiz usı shıraylı ǵana sadaqamızdı baslap jibereyik. Al. Ey, ne sadaqa, ne sadaqa? Ey, ne sadaqa seniń aytıp otırǵanıń, ey? Koncert! O, koncert degen K, K. Oy, oy, bukva K eken, K, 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 K. Rustem, K, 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 K. Sen óziń bere. Assalawma áleykum, húrmetli aǵa, apa, ini-sińli, qarındaslarım, student jaslar. Qaraqalpaqstan Respublikasınan kelgen Shaba-shap kúlki teatr studiyasınıń koncert baǵdarlamasın baslawǵa ruxsat etkeysizler. Qáne, basladıq! Assalawma áleykum. Uzaqtan qol sozasań qalay? Abayla, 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 abayla. Ulıwma men seni kóremen dep oylaǵan joq edim-ay. Qalay jaǵdaylar? Qudayǵa shúkir, нормально. Awa? Qazaqstannan qashan keldiń, ey? Hey, Qazaqstannan kelgenime bir jeti boldı. Bir jeti degen ne ol? E, bir jeti degen bir hápte degen da, ne túsinbeseń? Bir hápte qalay? Jaqsı barıp, jaqsı keldiń be? Okey, нормально. Ol, natursıńa Qazaqstanǵa bardıń ba? E, Rústem, e, jora, sen ne kúle bereseń adamǵa? Ya, Qazaqstanda hesh kim maǵan ústine kúlgen joq ǵo. Ya, ya, jora. Sen bul kórseń dep hesh kim aytqan joq. Men ózim bir birdeńeler yadıma túsip kúlgim kelip atır-aw. Qalay, jaqsı bar, jaqsı kelseń boldı. E, nege men bir zatlar yadıma túsip kúlmeymen men? E, endi. Ey, men ózim sonday ma, jora? Kúlip júremen, hár dayım sol kúlip júrgen jaqsı kóremen men. Kúlme ulıwma meniń qasımda ulıwma. Joralar qayaqta, joralar? Bárin saǵınıp kettim ǵoy men. Ana, jorań keldi ǵoy, kerek bolsa. Kim ol, qáne? Oho! Qalay, Ziynat jora? E, bar eken ǵoy mınaw ele. Ey, ne ol? Ne, ne, ne? Almatıdan bir jeti boldı, bir segiz bolayın dep tur endi. Ne ol? Ájapańnıń úyine baratsań ba, aytsa ne? E, ostanovkaǵa kelme! Ne ol mınaw? Asqabaq teriwge me? Ya, óle bermese, aytaman ǵoy ózime. Ya, waqıt joq, tars, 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 aytıp taslasay. Assalawma áleykum. Áleykum, áleykum. Qalay, jora, Ziynat? Áke, sumkanı uslap turayın. Qalay? Aman-esen otırısızlar ma? Qalay, qoya bereyin be? Yaqshı. Qoyma ananı. E, nege? Urlap ketedi, taza sumka anaw. O, yaqshı. Ana, ipodromnan sorǵa aldım ǵo. 500 som dep turǵan eken. Bara dep 600 somǵa aldım ǵo. Ey, jora, ey, berman qara, jora. Ey, óytip sen qıynalıp turǵansha, qolıńdı berip qoya qoysa, jora, saǵan. Kele sala qolıńdı berip boldı ǵoy. Ey, yaqshı, erteńnen baslap sóytemen onda. Al, jol bolsın, jora. Ay, jol bolsın dep júrgen. Kóshebay eteyik. Ne qılıp? Kóshebay? Ha? Kóshebay deyseń be? Awa da. E, qayaqqa baratsań, qayaqqa? Jol bolsın. Aw, jumısqa baratırǵan. Jumısqa? Ne jumıs? E, esitpedińiz be? Yaq. Aw, jumısqa óttim ǵo. Haw, jumısqa óttiń? Awa da. Haw, qayaqqa óttiń sen, qayaqqa óttiń? Kádimgi ana Detsadqa ma? Ey, yaǵaw. Detsadta ne, tárbiyashı bolaman ba ne? Haw. Kádimgi ana Дорожник! Ey, yaǵaw. Ey, kádimgi ana аккуратный jumıs bar ǵo. Аккуратный qanday jumıs bar? Ne, direktor boldıń ba, direktor me ne? Direktor emes. Haw. Kádimgi ana Dashıǵa ma, dashıǵa ma? E, ásirege qorqıp kettik ǵoy. Endi ayta qoysa sen, ey. Ana diktor bola qoyayın dep em ǵo. Diktor? Sen diktor me, sen? Ózleri shaqırttırdı ǵoy endi. Yaq, men isenbeymen, bunı diktor bolaman degenge isenbeymen. Sen iseneseń be? Men ulıwma isenbeymen. Ya, men hám ulıwma, hesh kim, xalıq hám isenbeydi. Sen mına tiliń menen, mına sıqılıń menen, sen qayaqtan diktor bolasań? Ya, ózleri shaqırttırdı ǵoy endi. E, men bilmeymen telefondı kimnen alıp júrgenin. Hey! Keshe ne, úyge soǵan túslerdiń waqtında zvonok etip turdı, kelip programmanı oqıp berip ket deydi. Просто yaqshı dedik, tóbeles bolıp ketpesin dedik ta endi. Rústem, Rústem, sen bar ǵoy, yaman aljastırasań ǵoy, ya? Mınanı aljastırıp, áste jańa qaytıp oqıydı eken, sonı ne qılsań? Ana, oqıtayın ba? Oqıtsın, tek qaytıp oqıydı eken programmanı. Yaqshı. E, qutlı bolsın, oń bolsın, jora. A, jora, oń bolsın, qutlı bolsın. Diktor, avtoritet. Sen televizorda Qaraqalpaqstan televideniesin oqıysań. Hámme seni televizordan kóredi. Endi ne? Endi Radiodan kóredi dep pe ediń? Endi ne ǵo, sen qalay oqıysań? Mına, mısalı, Qaraqalpaqstan televideniesin sen qalay oqısań, oqısa bir, jora, kóreyik te bizler, a? Oqıp bereyin be? Yaqshı. Qaǵaz joq pa qaltasında? Ishtegi ne, kishkentay shalbarda joq pa eken? Bar eken ǵoy, mine. Mınaw ótirikke mına LG televizor da. Oqıy bereyin be? Oqı, oqı. Assalawma áleykum, húrmetli tamashagóyler. Ey, ey, ey. Onday emes, tamashagóyler. Ha, keshiresizler, mına texnikalıq sebeplerge baylanıslı úziliske túsip atır. Ya, sóytip ózim jawıp jibere beremen-aw. Молодец. Assalawma áleykum, húrmetli, mınań aytqanınday. Mine búgin Qaraqalpaqstan televideniesiniń, o, hapılǵır, bılay oqıydı ekenmen. Mine búgin Qaraqalpaqstan televideniesiniń keshki kórsetiwlerin házir birden baslayın dep turmız. Saat 7-de Simba oraza tutıp atır degen multfilm boladı. Турецкий multfilm. Saat 8-den 10 minut ótkende Ólgiń kelse óziń arqayın óle ber degen индийский kino boladı, negrler tuwralı. Saat 10-lardıń waqtında hesh zat bolmaydı. Просто eskertip qoyayın al. Saat 10-nan mınaǵıraq minut ótkende svet óship qaladı. Ya, ásterek shapatlań da, ne, ómirińizde saqaw kórmedińiz be ne? Просто diktor degen avtoritet bolıw kerek ǵoy. Просто ayaqlar qıshıp atırıptı da. Jaq, qayerge kelip qaldı eken? Saat 12-lerdiń waqtında Jınayat jazası qalmaydı degen saz sáwbetli kórsetiw boladı. Saat 3-lerdiń waqtında jáne svet óship qaladı. Sol svet óshpesten 10 minut aldın bar ǵoy, Sorpań tóktiń be, Shumo degen kino boladı. Sóytip oqıy beremen be, áytewir. Raxmet, raxmet. Saǵan emes, jańa seni televideniege alǵan baslıqqa raxmet aytıp atırman. Yaqshı, olsız hám raxmet aytıp atır maǵan hámme. Quwanısh? E, Rústem. E, jora, Ziynat, úseytip júre bereseń be? Aw, úylenbeyseń be? Qudayǵa shúkir, mende mashın bar. Qızdı alıp qashamız ǵoy, bılay-bılay. Awa da. E, esitpedińiz be? Neni? A, men úylendim ǵo. Ha, úylendim? Awa da. Aw, sen mına jorańa maǵan aytpay, sen anıq úylengeniń be? E, sizler tuwıw bar ǵo, úydiń ishan bilmeydi. Men hayranman, mine. E, o qalay, o qalay? Ya, qalay bolsa solay, al, basında tepkilep-tepkilep, urıp-urıp áketip qaldım. Ras úylendiń be? Awa da. Aw, sen kimge úylendiń, kimge? Ey, soramay-aq qoyıń al. He? Aytsa, kimge endi, aytsa. Вообще, hatırat boldı. Ayta qoysa, kimge, kimge? Kóshede júrgen bir... Oy, oy, kelip, kelip pe? Kelip, kelip. Jániwarǵa da. Jániwarǵa dey me? E, men Jámiylaǵa dep aytatın shıǵar dep atır edim men. Bayaǵı anaw Jámiyla degen ana qız benen júretin edi, sen xabarıń bar ǵoy. Awa, awa. Ana, ol ana tili usınday ǵoy. Men sonıń menen sóylesip júrgen, sonı alǵan shıǵar dep edim men. E, qızıq boldı ma? Sonı aytsa, qızıq boldı ma? Ya, alǵan kún, ya, qızıq boldı ǵo. Yaǵaw. Úyge apardım da. Úyde как раз hesh kim joq eken. Awa. Sóytip ishke kirip kettim da. Bir bólme ishine kirip kettim. Ishten ildirip tasladım da. Svetti óshirip taslap bar ǵoy. Azanǵa shekem ses, ses, ses. Oy, oy. Oy, oy. Ey! Ses, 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 sóylesip otırdıq ǵoy. Ey, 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 ulan, ey. Ey, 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 kim, ey, mınaǵa sawal beremen, mınaw menen sóylesiw qıyın bolıp ketti ǵoy. Men aytıp beretin shıǵar dep janım qalmay tur házir. Mınanday qılayıq, ey. Endi ne, jaqsı jarasıp sóylesip aldıńız ǵoy endi, ya? Endi toy bermeyseń be sen, xalıqqa toy bermeyseń be? E, toy bermeyseń be, awa? E, toy? E, toydıń naq, naq, ey, ey, naq, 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 qoy, naq, naq. E, qoy, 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 qoy. Naq, naq pul bolmasa toy bola ma házir? Durıs, awa da. E, durıs, oy, o durıs. Qıyın ǵoy. Házir degen hámme zat qımbatıp ketken. Al. Aw, Nókiste ne? Svetlana bazardı любой hámmeńiz biletin shıǵarsızlar, ya? Sol Svetlana bazarǵa barıp, bir qızǵa 2 saat jalındım ǵo, 2000-ǵa bere ǵo dep. Ey, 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 sen ne aytıp kettiń, ey, sen, ey? Ey, sóyt, sóyt, ne qaldı, sóyt? Ey, 2000-ǵa 2 kilo pryanik ala qoyayın demen ǵoy. Dárriw oylar basqa jaqqa ketip qaladı. Sonda adam dińkesin qota bermese, meniń janım shıǵıp tur házir usı jerde. Endi oǵan Durıs ǵoy, durıs ǵoy, bul durıs aytadı. Naq bolmasa toy bolmaydı házir. Toy beriw ushın mına un kerek, qant kerek, shay kerek, qullası bir qárejetiń bolmasa toy beriw qıyın. Boladı, jora, mine. Ya, Rústem, seni kórgenim jaqsı boldı. Ziynat jora, seni kórgenim jaqsı boldı. Qazaqstanda júrip seni saǵındım, ne? Ulıwma awıldı saǵındım da, bir estelikke súwretke túseyikshi, ya, jora. E, seniń menen вообще súwretke túspeymen. E, nege? E, úydegi súwretiń joq ta, e. Bolmasa turǵan jerimde ot berip jiberemen házir. Nege, nege endi, Maqset, nege? Albom birinshi betine qıstırıp em ǵo. Albom beti jabılmay qaldı ǵo. E, ne zat, ne zatqa jabılmaydı ol? Súwret ǵo ol, súwret. E, súwret bolsa, arqań juwandırıp taslasayshı. E, jabaman, ashılıp kete beredi. Ústine eki kópshik qoyıp kórdim. Paydası joq, at jiberedi. Ey, ey, ey! Ya, Rústem. Ey, sen ózi qanday-qanday jorasań, ey? Ózimiz bir úsh joramız, bir kompaniya. Odan basqa jora joq. Endi mınań qarasa, usınday jora kimde bar? Mına заказной. Hesh kimde joq bunday jora. Ey, joq bola bersin bári. Onday joranı aǵashtan soǵıp alaman. E, ne, bul biyshara ne, anadan tuwılǵanda búkir bolıp tuwılıp pa? Quday taala sóytse ne qılasań endi bunı? E, sonda ne, men bir ózim saqawman ba ne? Endi ol. Ya, Rústem, e, Rústem, mınaw в общем bolmaydı, mınaw jora emes ne? Bunı ulıwma shıǵarıp taslaw kerek. Ana kúni bir dım jaqsı bir qızǵa úyleneyin dep, нормальный muhabbat ayttım. Qalaysań, qarındas, anaw-mınaw dep tursam, arttan kelip, shıp dep bir ısqırıp jiberdi. Bir qarasam bılay. Qaytıp qarasam, jańaǵı qız joq ulıwma. Ulıwma sen meniń joralıqtı qoydıń, men kettim, áy, seniń joradan. E, e, kel, kel, qapa bolmasa, qapa bolmasa, dostım. Qapa bolma, ne qılasıń? Joq, joq bola ber, bar. Mınaǵan bar ǵo, qosılmayman hám ulıwma. Ya, jora, qapa bolmasa ayta ber, jora, ey. Ey, kim? Ya, bayaǵı jumıs ne boldı? Islep atır ediń ǵo bir jerde. Ne jumıs? Ya, sen bir jerde islep júrgen ǵo. O jerde ne boldı keyini? E, sennen sorayıq ta, sen jańa anıq sen diktor boldım dep atsań ba sen? Sen aldınǵı jumısıń ne qıldıń? Aldınǵı jańaǵı nede, tramvayda konduktor bolıp júrgen ǵo, ne boldı sol? Ey, onı soramay-aq qoyıń. Odan urılıp kettim ǵo qashan. E, nege? O, adamlarǵa aqshalarıńızdı jiberip otırıń dep aytaman degenshe, adamlar túsip ketken. Jaqsı bolǵan eken. Qarasam, tramvayda hesh kim joq. Birew adam otırǵan eken ǵo. Ya, jora, aqshańdı jiberip otır degem, olam shopır bolıp shıqtı. Men bolǵanda tepkilep, tepkilep tramvaydıń ishinde óltirip keter edim atań álet seni. Ya, tepkilese tepkiledi ǵoy endi. Ya, endi anań kewline keldim, qarasa, endi qalay endi, jora, bir. Ya, sen oǵan bolısa bermese, seni bar ǵo, turǵan jerińde siz. Meni me? O, meni? Men, anıq meni me? Свидетель eteyin dep júrmen-aw. Ya, men sen qusaǵanǵa свидетель bolayın dep júrgen joqpan. Mine, mına joram menen jaqsı ushırastım, mine, Qazaqstannan kelgen eken, jaqsı tarqasqanda bári de jay bolatın edi. Ulıwma sen toyıńa da qatnaspay ma erteń? E, joq bola ber, bar. E, qoysań, e. E, sizlersiz hám ótkeremen toydı. Ey, báne. E, joq bolsayshı, aldı-artıńa pala qobaq. Alay, ekewin hám kosyakqa tıǵıp jibermedim be? Alay, aman-esen otırsań ba? Kórmeysizler ǵo, Nókiste. Ya, просто gulять etip kelip edik, aylanayıq. Ya, Tashkentte gaz qalay, ya? Gaz bar ma ózi? Nókiste degen gaz degen múmkin emes ǵo. Úyde bar ǵo, máyki menen otırmız ne? Biraq mına degen jer bar, máykini paltonıń sırtınan kiyip otıramız al. Hámmesi házil ǵoy. Ya, yaqshı, toylarda kóriskenshe, salamat bolıń. júregimdi óziń iyelep aldıń sen. Húrmetli áziz doslar, húrmetli áziz miymanlar, házir saxnamızǵa sizlerdi qutlıqlaw ushın Qaraqalpaqstanǵa hám Ózbekstan xızmet kórsetken artist Gúlxatiysha apa Ayımbetova. Nıń sińlisi Saǵıngúl Ayımbetova óziniń ájayıp qaraqalpaq xalıq qosıǵı «Daǵları» atqaradı, muzıkasında «Shaba-shap» jigitleri. Marhamat, qol shapalaqlar menen kútip alamız.